Cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana-nāmake maggāṭaye dhammavaraṃ yaṃ taṃ nibbānapāpakaṃ. Sahampattanāmakena mahābrahmena yacitaṃ catusaccaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattisiddhikaṃ sabbalokahittatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇā ñāṇakaraṇā upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇā ñāṇakaraṇā upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇā ñāṇakaraṇā upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo patanissaggo mutto anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnantanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesadhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dviparivāṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahāsi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇāya pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yatā ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dviparivāṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahāsi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇāya pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayaṃ me jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ စွာ ပသနေ မွဲကတယံ Anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ, samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kenaci vā lokasminti. Tassetaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmuna vā kenaci vā lokasminti. Etaha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhugaccho. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro ābhāso loke pāturahassati atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāso vata bho koṇḍañño, aññāso vata bho koṇḍaññoti. Idaṃ hīdaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāso koṇḍañño tveva nāmaṃ ahāsi. Atha kho āyasmā aññāso koṇḍañño diṭṭhadhammo vuttadhammo viditadhammo pariyoggaṇhadhammo tiṇṇavicikicchāṃ vigatagataṃ kathaṃ vigatagataṃ kathaṃ vesārajjappattaṃ aparājitapañcayo suṭṭhu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavatā santike pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadantā. Evaṃ bhikkhuto bhagavā avoca: Svākkhāto dhammo cāyabrahmacariyaṃ sammaddiṭṭhassa antakiriyāyāti. Sāva tassa āyasmato upasampadā ahāsi. Dhammacakkappavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, Adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajatāpaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, puracetāpaccayo, pacchācetāpaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo တွဲ၊ hetupaccayo တွဲ၊ hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayo တွဲ၊ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetaso ekkadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, adhipatipaccayo တွဲ၊ chandādhipatachandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, viriyādhipataviriyāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, cittādhipatacittāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, vīmaṃsādhipatavīmaṃsāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ kālaṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetaso ekkadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayo တွဲ၊ cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, saddaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā kusalā dhammā pacchānaṃ pacchāmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā kusalā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā akusalā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā akusalā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā pacchāmānaṃ pacchāmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjantā cittā cetasā eka dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayā cakkhuviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manoṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇaṭṭhitāya. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇaṭṭhitā taṃsampayuttakā ca dhammā manoṭṭhitāya. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātattaṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātayo. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātattaṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātayo. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātattaṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātayo. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā kusalā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā kusalā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā akusalā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā akusalā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Paramāparamā abyākatā dhammā paccamānaṃ paccamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanto cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajāta paccayo to. Catvāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Catvāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpānaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo to. Catvāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Catvāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo to. Catvāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Catvāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātayo taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātayo taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātayo taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātayo taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātayo taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātā ca manoviññāṇadhātā ca vattanto, taṃ rūpaṃ manodhātaya ca manoviññāṇadhātaya ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo to. Paramā paramā kusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā kusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā kusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā kusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā akusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā akusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ kusalā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā abyākatā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā abyākatā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Paramā paramā abyākatā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjayo. Utthabhojanaṃ pa upanissayapaccayena āpajjayo. Paggallo pa upanissayapaccayena āpajjayo. Senāsanaṃ pa upanissayapaccayena āpajjayo. Paricchedapaccayo တွင် cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manoṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanoṭṭhittā ca manoviññāṇaṭṭhittā ca vattanti, taṃ rūpaṃ manoṭṭhittāya mano taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ paricchedapaccayena āpajjayo. Manoviññāṇaṭṭhittāya taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle paricchedapaccayena āpajjayo. Kiñci kāle na paricchedapaccayena āpajjayo. Pacchācitapaccayo တွင် pacchācittā cittacetasikā dhammā paricchedassā massakāyassa pacchācittapaccayena āpajjayo. Āsevanapaccayo တွင် paramā paramā kusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āpajjayo. Paramā paramā akusalā dhammā āpajjamānaṃ āpajjamānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āpajjayo. Paramā paramā kileyābyagatā dhammā pañcamānaṃ pañcamānaṃ kileyābyagatānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayena paccayo. Kammapaccayo တဲ့ kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ tathātā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo တဲ့ vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo တဲ့ kabaḷīkārā āhārā imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo တဲ့ cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo တဲ့ jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo တဲ့ maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo တဲ့ cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo တဲ့ rūpino dhammā arūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo တဲ့ cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantarikkhāne nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṭṭhitayā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaranirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatā paccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatā paccayena paccayo. Avigatā paccayoti. Cattāro skandhā arūpino aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatā paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatā paccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatā paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatā paccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yaṃ iddhiṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yassaṃ buddhapaccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbe buddhā yassaṃ buddhapaccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbe buddhā sri buddhapaccekānañca yaṃ saraṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbe buddhā devatā paccekānañca yaṃ iddhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbe buddhā jhānaṃ buddhapaccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbe buddhā niccaṃ buddhapaccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbasaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena catusaccasahassādhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhakā dhanavaḍḍhakā saravaḍḍhakā yasavaḍḍhakā balavaḍḍhakā tejavaḍḍhakā vaṇṇavaḍḍhakā sukhavaḍḍhakā hontu sabbadā. Dukkhārogabhayā verā sokā sattu upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu jinatejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri ca āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jayasiddhi bhavantu te. Sarasamuñ me buddhaseṭṭho sarabhūtañca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno parittaṃ pāṭikattayaṃ. Pacchime mama ānando ca duddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sarasamuñ me buddhaseṭṭho sarabhūtañca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno parittaṃ pāṭikattayaṃ. Pacchime mama ānando ca duddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sarasamuñ me buddhaseṭṭho sarabhūtañca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno parittaṃ pāṭikattayaṃ. Pacchime mama ānando ca duddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sarasamuñ te buddhaseṭṭho sarabhūtañca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno parittaṃ pāṭikattayaṃ. Pacchime tava ānando ca duddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etesaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sarasamuñ te buddhaseṭṭho sarabhūtañca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno parittaṃ pāṭikattayaṃ. Pacchime tava ānando ca duddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etisaṃ ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sabbe sattā sukhitā hontu dukkhā muccantu apāyino. Ahaṃ sattasakkhapattā kammadāyādā sabbe homa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbe sattā sukhitā hontu dukkhā muccantu apāyino. Ahaṃ sattasakkhapattā kammadāyādā sabbe homa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbe sattā sukhitā hontu dukkhā muccantu apāyino. Ahaṃ sattasakkhapattā kammadāyādā sabbe homa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu.